Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Plodove zemlje. Raspored tema ste vidjeli, a na početku ćemo na izložbu konja u Krivi put, nedaleko od Senja. Izložba u kraju potpuno devastiranog stočarstva trebala je pokazati najbolje hrvatske hladnokrvnjake koje u štalama drži još ono malo preostalih uzgajivača Ličko-senjske i Primorsko-goranske županije. Izložbom je prodefiliralo 50-ak grla i sve je bilo dobro i u redu do proglašenja najboljih. Tek tad je nastao krš i lom i postavljala pitanja o regularnosti izbora. Podsjeća li vas to na hrvatsku aktualnu politiku, potpuno ste u pravu. Samo što je ova srećom na lokalnoj razini. Nogometna sezona je završena, na igralištu Bunjevca pa su još bolji igrači, hrvatski hladnokrvnjaci. Molim žiri da ne gleda gazde, nego da gleda konje, isključivo konje i da bude to ocjenjeno kako Bog zapovida. Malo lagani kas, tako bravo. Njih 50-ak s obronaka Kapele i Velebita, Ličani i Primorci. Evo, pogledajte, to je ljepota nad ljepotama. I paradiraju oni, mjerka ih stručni sud i onda se povuče da na miru razmisli. To je žalostno da ste vi suva grla zbraja, to je teško. Nema njih satima, a onda su proradile emocije. Najprije su eliminirali Mirka. Jeste čitali porijeklo? Ajde, izvadi mi od njegova konja, Kušanića konja, od ovoga konja porijeklo. Ajde, izvadi tu. Sad izvali komisiju tu. Nemojte se ljudi zajebavati, niti ću glavu izgubiti. Da li mu piše Mađar ili Republika Hrvatska, jebam ga ja. Hrvatsko porijeklo. Buni se Mirko jer kao protivnici imaju strance u ekipi, a on samo domaće. Nemoj meni, braće, sve. Što ja to me mogu? Pa čekaj, a ti si u tome. Pa njih 6 određuje, Pa ne ja. i ti si isto opo koji oni. Udruga je dobila što ocjenjivaju novce od većega gazde u žep da ocjenje svoje ljude, svoje konje. U tome što us. Ste ljuti što vaši nisu dobili? Pa ovaj je nostop u pašu. Normalno da će biti ljud. A onda je prekipilo Juri. I to kako? Konj je osvojio prvo mjesto, moj. Moj je osvojio prvo mjesto. Ovaj koji je šampion treće mjesto i proglašen šampionom. A di to ima? Zato što je pravi šampion Mile. Konj od Mile Matajije Brnje ove godine ide u Gudovac na izložbu, stočarsku izložbu, znači u 10. mjesecu kao šampion mjesta Krivi put. Tvrdi Jure, prevarilo ga jer on je iz Like, a Mile je tu blizu i zaleđa Novog. Što bi ja, ako je izgubili. Što bi mu ja, jel? Ništa. Tako, komisija odredila, to je... Evo i on se slaže. Ja, piva, ja, no. Mora. A morate vi malo pogledati to. Malo te prsa, malo to. Tako mu vuče u paru kladu 2 kubika. Još paru sa svojim parcem kuću. Ja mi brinju. Ocjenjivačka komisija je bila, ocijenila konje. Eto, ja se zahvaljujem. Ovako kako je ispalo. Zašto je onaj gospodin bacio pehar? Zato što je ova Bena od Jure krivo pročito. Eto, to vam je to. Ostavite Jure tu. Ali Jure, ti kad si čitao, ti si zbrljio, što upotrebljavaš izraze šampion ovo ono. Prvo, drugo, treće mjesto sve ti lipo piše. Mato je rekao šampionsko grlo, se trebalo cijeniti za ribe. Joj, Mato, ubit ću se. A koja je razlika između šampiona i prvog mjesta? U peharu, ma nikakva. Pojavio se Mijat i on sve zna. Jure je tu napravio sad, da ne rečem prosto, evo, jer ako je komisija od 10 ljudi osjetljiva, prvi je šampion, ne mora biti 7. Jure je poglasio krivog šampiona, evo. Jadni Jure, dao je sve od sebe, a šta ćete kad su mu opet igralištem više trčali ljudi nego konji. Nažalost, meni je žao da je malo došlo do nekih izgreda, ali sve za to, jer jednostavno u konjogojstvu svaki konj je lijep na svoj način. Sve vam je to lova. Situacija, znate kako je u našim krajevima, slaba mogućnost za rad. I sad kad se proglasi konj šampionom, njemu cijena raste i sad se ljudi zato lome.
To bi ja i ljepše rekao na naš domaći način, ali neću. Pa recite. Ne, moram biti fin. Čuće me žena pa neće smit kući. Da, takvi smo mi, izgubljena Hrvatska na krivom putu. Eto kako jedna mala seoska priredba može poslužiti kao izvrstan predložak kakvoj brešanovskoj komediji.